Ministru Adjuntu Primeiru-Ministru ba Asuntu Governasaun, José dos Reis, vizita organizasaun Mesak Training Center ne'ebé lokaliza iha mota ulun suku Manleuana, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili, hodi haree besik atividade organizasaun ne'e. José Reis hateten governu apoiu totál atividade ne'ebé organizasaun ne'e halo tanba bele hamosu inisiativa hodi halibur Aqua mamuk no esporta ba rai-liur. Ha'u hanoin katak inisiativa ida ke kapás tebes, imi hotu-hotu ohin haree katak ida-ne'e maka ha'u ohin dehan espíritu ida kore an, maka ida-ne'e duni. Sira rasik iha vontade, iha dedikasaun para atu bele, la'ós de'it sira-ninia objetivu la'ós business, maibé sira-nia objetivu ne'e sosiál tebes, sira hakarak oinsá maka atu bele hadi'a ambiente. I haree katak ida-ne'e grupu NGO ida, Green Hope, Esperansa ba Matak, ida-ne'e mak sira toma inisiativa ohin halo rekollas de plástiku. Hanesan sira hatete ohin bele ko'alia ho sira, sira foti inisiativa para atu rekolla be plástiku sira atu halo, i sira konsege agora prodús ne'e ho sira-ninia talentu rasik ne'e. Ohin ha'u husu sira dehan sira-nia background ruma ba iha be saida, sira dehan la iha, balu husi arkitetu, balu kursu edukasaun nian, balu inglés, ne'e, maibé sira iha vontade ida ke maka. Ha'u hanoin hotu-hotu hatene katak programa governu ne'e komprometidu oinsá maka ambiente ne'e nia tau aas, atu bele hotu-hotu bele iha ambiente ida ke saudavel. I tanba ida-ne'e maka ha'u hanoin governu fó apoiu totál ba iha inisiativa ida ne'ebé maka ohin ita haree daudaun. Atividade ne'ebé organizasaun ne'e hala'o mak halibur Aqua mamuk no halo rahun hafoin esporta ba Indonézia no Koreia ho folin kada kilograma la hanesan. Aqua sira-ne'e agora daudaun dokumentus buat sira-ne'e ami preparadu hotu ona, preparadu hotu ona para atu fa'an sai ba iha Kupang. Ho nia presu ne'e kuarter. Nia presu kada kilu kuarter. I kilu ida atu hetan to'o kilu ida ne'e ne'e Aqua hamutuk 80. Aqua 80, dulas rahun, pake tau iha karón, mak ita haruka sai ba, nia kilu ida kuarter. Organizasaun ne'e hahú hala'o atividade iha tinan 2011, ho harahun Aqua mamuk ho maneira manuál, hafoin iha tinan 2014, hetan apoiu mákina husi Ajénsia Internasionál ba Dezenvolvimentu, UNDP, no kontinua to'o ohin loron. Iha loron ne'e, aleinde vizita organizasaun Mesak Training Center iha Manleuana, Ministru Adjuntu Primeiru-Ministru ba Asuntu Governasaun, José Maria dos Reis, vizita mós kompañia Star Production ne'ebé uza galun prodús kadeira plástiku. Abraão Amaral, Eliu Gaio, GMN.